bore di llun y sioe, a dwi'n cychwyn yng nghanolbwynt y maes mewn ffordd. Canolfan y ffermwyr ifanc, nhw ydi dyfodol y sioe. A dwi wedi ffindio, pan ydych chi'n meddwl am ffermwyr ifanc, Mared ydy'r enw cyntaf sy'n dod i feddwl pawb. Bore de, Mared. Bore da, siwy ti. Iawn, ti edrych yn smart iawn a bore di llun os gai ddweud. O, diolch o'r a ti fyd. O, diolch yn fawr. Mae bach o piws na ar gyfer y ffermwyr ifanc. Dyn ni yn brand. Dyn ni'n y brand, yn digo reit. A mae'n flwyddyn fawr i chi lenni fel mudiad. Blwyddyn mawr iawn, blwyddyn arbennig, a blwyddyn ble ni'n dathlu penblwydd arbennig yn 90 oed. 90. Dwi'n cofio fel ddoe 70 mlwyddiant, oeddwn ni'n ei chanol un, oeddwn ni. Fi'n gwybod fe'n anodd credu 20 mlynedd rwy'n mynd hibo pan o'n i'n neud y sioe fawr yn canolfan y Millennium. A fi'n yn rhons. Dwi'n dal i gychwys oer yn meddwl nôl. O 90, mae hwnna'n dipyn o garreg filltir yn dydi, o dathliadau mawr dwi'n siŵr. Odi, a mae'n bwysig bod ni'n dathlu, mae bobl gweud. Mae fe mor bwysig bod ni'n dathlu 90, mae'n garreg filltir arbennig, a gyfle i ni i arwyddo gwaith y mudiad, edrych nôl ar y hanes, a hefyd nawr edrych mlaen. Felly mae braf, ni wedi cael lot fawr o digwyddiadau'n digwydd yn ystod y flwyddyn, ni wedi lawntio'r sengl, ni wedi cael cino mawreddog yn o Sadwn. Sut eith hwnnw? Dda iawn, do. 300 o bobl. Cyn aelodau presennol a swyddogion. Oedd e'n noson arbennig. Lot fawr o bobl yn jyst yn hel atgofion a cael bach o reunion. Oedd e'n braf o beth. Ond mae rhai bobl gweud bod nhw'n moyn bob nos Sadwn cyn y sioe. Cawn weld. Un diwrnod extra fel la, mae o'n gwthio'r ffini yn dydi. Mae fe'n bach, odi. So wythnos yma, wan te, be di'r arlwy, oes na, be di'r thema lenni gychwyn? Dyddiau da, y Golden Oldies, so mae'r thema yn bwrpasol ar gyfer y dathliad y 90. Felly mae dyn ni wythnos llawn o gystadlaethau. Ni'n dechrau heddi nawr y cystadlaethau, wel ddoi, oedd arddangosfa ffederasiwn sydd yn y pabell fyny. A wedyn mae'r llyfr lloffion heddi, y crefft, gosod blodau lawr yn y pabell y gaddwriaeth. Mae trin gwlan, y canu, a hefyd, prawn yma, ni'n mynd i wneud sioe yn y prif gylch. Felly, mwyn dathlu y mudiad, ni'n mynd i wneud sioe arbennig yn y prif gylch am 5 munud i 4. Felly, edrych mlaen i hynny. Mae hwnna'n mynd i fod yn brofiad anhygoel i'r aelodau fod yn y prif gylch na a creu perfformiad mwyn i pawb gweld beth mae'r mudiad y bwyty. Yes, mae wych yn di, pan ti'n mynd rownd y sioe, mewn ffordd, mae o gyd yn dod o'r adran yma, dyma bobl barnu stoc a bob beth, mae o jyst yn mynd allan i bob cyfeiriad yn dydi o. Ni yn cymryd drosto bach yma. Mae ganolfan y ffermwyr ifanc mor brysur yn ystod y sioe. Mae 1000 aelodau yn cystadlu yn ystod y 4 diwrnod nesaf ac yn cynrychioli y siroedd nhw. Felly, bydd y cythred cystadlu yn bendant yn ystod yr wythnos. A dyn ni lawr yn yr adran y blodau, ni draw yn y sied y cnifio a'r barnu stoc. So felly ni bob man yma. Wyt ti'n mynd i grwydro neu ti'n mynd i aros yn y canol a jyst ordro? Na, mae bach o grwydro. Mae'n mynd i lot o gyfarfodydd a receptions a wedyn hefyd. Mae yna tipyn o wleidyddion yn mynd i ddod i ymweld â ni hefyd sydd yn holl bwysig mwyn bod yr aelodau cael cyfle i siarad â nhw ac yn sôn beth sydd yn bwysig i nhw a materion sydd yn pryderu nhw fel yr ochr diwydiant amaeth. Yes, God. Gen ti wythnos brysur ar y blaen. Effernol, odi. A dwi'n hindro ti. Mara, diolch am y sgwrs, mae'n hyfryd gweld ti bob tro. Diolch i ti.